Иитиллэр, үөрэтэр кыһам, ийэлии күндү оскуолам. Эдэр сааска күүс-уох уктуҥ, эрэйдээх ыччаты иитэ турдуҥ. Оскуолабыт ытык чиэһэ, уһуу-кэҥии туруохтуҥ. Үөрэнээччи дойдуга иэһэ, үлэтинэн төлөнүөхтүҥ. Өй-санаа күүс түмэлүннүн, үлэ, үөрэх күүһүрүөхтүҥ. Оҕолорбут махталлара, учууталлар киэҥ туттуулара. Кырдьык даҕаны, Саха Маресьева Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, буойун учуутал, Чурапчы улууһун маннайгы бочуоттаах олохтооҕо Степан Кузьмич Макаров хоһоонугар этиллэринии, кини аатын сүгэр Чурапчы гимназиятын хас биирдии үөрэнээччитин сүрэҕэр билиигэ-көрүүгэ уһуйбут, олох киэн аартыгар кынаттаабыт учуутала хаһан баҕарар истиҥ, күндү буолар. Биһиги бу биэриибитигэр Степан Кузьмич Макаров аатын сүгэр Чурапчы гимназиятыгар оҕо кэнчээри туһа диэн бэйэлэрин сүрэхтэрин сылааһын иҥэрэн 25 сыл устата үлэлии сылдьар тумус туттар учууталларбытын, кинилэр айымньылаах үлэлэрин сырдатыахпыт. История быыһын сэгэтэн көрдөххө, ааспыт үйэ тоҕуһуонун сылларга буолбут уларыйыылар биһиги олохпутугар саҥа тыыны киллэрбиттэрэ. Чурапчы улууһугар саҥа оскуоланы, гимназияны төрүттүүр эппиэтинэстээх үлэни кимиэхэ эрэммиттэрэй? Оччолорго история учууталынан үлэлии сылдьар саҥалыы толкуйдаах, ылыннарыылаах тыллаах-өстөөх, ырааҕы, кэлэри ыралаан анаарар Россия үөрэҕириитин туйгуна, Россия орто профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Альбина Степановна Иустинова бэйэтин тула учууталлары түмэн, айымньылаах үлэ күөстүү оргуйбута. Гимназия ураты тыыннаах, өркөн өй уйата, билии храма буолан, сайдарыгар үгүс сыраларын биэрэн төһүү күүс буолан өр сылларга үлэлээбит-хамсаабыт учууталларбыт, директоры үөрэх чааһыгар солбуйааччы Россия үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына Акулина Петровна Федорованы, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Анна Андреевна Дьячковскаяны, Россия үөрэҕириитин туйгуна Марфа Семеновна Наумованы, Россия үөрэҕириитин туйгуна старшай учуутал, гимназия бастакы библиотекара Роза Иннокентьевна Попованы киэн тутта ааттыыбыт. Гимназия саҥа тэриллиэҕиттэн күн бүгүҥҥүнүгэр дылы харыс да сири халбарыйбакка киэн билиилээх, дириҥ өйдөөх, үтүөнү өйдүүр, кэрэни кэриэстиир көлүөнэ үүнэн-сайдан тахсарын туһугар кустук араас өҥүнүү чаҕылхайдык, сырдыгы-кэрэни сыдьаайан үлэлии-хамсыы сылдьар дьоһун дьоммутун билсиэҕин. Хаһан баҕарар, ханнык баҕарар эйгэҕэ инникилээн иһэр дьон баар буолар. Ол эбэтэр саҥалыы толкуйдаах, сонун көрүүлээх, суохтан баары таһаарар новатор дьон. Оннук учуутал Мария Иустиновна Хоютанова. Кини сайдыы хайысхатын өйдөөн, аныгы кэм техникатын, гаджеттарын күүстээх өрүтүн билэ охсон, куйаар интернет ситимигэр хаардыы хаамар баай билиитин, уопутун кытта биир идэлээхтэрин кытта үөрэ үллэстэр үтүө сүбэһиппит, биһиги бары киэн туттар уонна сүгүрүйэр учууталбыт Мария Иустиновна. Кини гимназия тэриллэр кэмигэр үөрэх чааһыгар дириэктэри солбуйбута, математика профилин үөрэх былаанын оҥорсубута, тосхолун тобулбута, эбии дьарыктар утумнаахтык саҕаламмыттара. Тоҕуһуонус сыллар ортолоругар үйэ бастыҥ айыыта көмпүүтэр диэн ааттанан Россияҕа Саха сиригэр кэлэн тарҕаныытын саҕана Мария Иустиновна көмпүүтэри бэйэтэ үөрэтэн, интэриэһиргээн, аныгы кэм бастыҥ техникатын баһылаабыта. Физика предметин сэргэ элэктэриэн суоттуур массыына ЭВМ диэн информатика маҥнайгы уруоктарын оҕолорго кини үөрэппитэ. Ити кэмҥэ интернет диэн куйаар ситимэ баарын билэн, оскуолаҕа киллэртэрэри ситиспитэ. Улуус үрдүнэн интернет ситимэ гимназияҕа эрэ баара. Ол иһин элбэх тэрилтэттэн электирин суругу ыытыы, суругу тута охсон ааҕыы оччолорго Ильич лаампа томайбытын кэриэтэ күндү этэ. Онтон билиигэ дьоҕурдаах гимназистар үс-түөрт компьютер турар кыараҕас хоһугар тиһигин быспакка элитииллэрэ, сүүрэн тиийэ тураллара. Кыра кылаас өртүлэрэ хартыына курдук көрөллөрө, улахаттар Мария Семеновнаны кытта тэҥҥэ олорон үөрэммиттэрэ. Программирование бастакы өйдөбүлүн ылан араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ, олимпиадаларга кыттыбыттара. Маҥнайгы ситиһии тута күлүм гыммыта. Дегтярев Костя, Антипин Андрей, Оконешникова Люда улуус уонна Илин Эҥэр гимназияларын олимпиадатыгар Тохсус 11 кылааска үс сыл тухары иннилэрин кимиэхэ да биэрбэтэхтэрэ. Этэн аһарбыппыт курдук, 1996 сылтан «Шаг в будущее» инникигэ хардыы научнай хамсааһын тэриллибитэ. Бейсик тылынан программа суруйан, сахалыы оһуор оҥорон хамсатан айымньылаах үлэтэ итинник саҕаламмыта. Ити сылтан ыла 25 сыл тухары биир да конференцияны көтүппэккэ Мария Иустиновна Бүөһантан тахса оҕону кытыннарда. Ол эбэтэр Бүөһантан тахса эрдэ үөрэтиллэ илик тиэмэни толкуйдаан, оҕоҕо өйдөтөн, дакылаат суруйтаран, хас биирдии оҕону кытта дьарыктанан, сүбэлээн-амалаан, үгүс өртүгэр кыайыы өрөгөйүн билбит чахчы дьоллоох учуутал Мария Иустиновна. Кэлиҥҥи сылларга Мария Устиновна кырата уоннуу оҕону научнай конференцияҕа бэлэмнээн улуус, республика таһымыгар ситиһиилээхтик кытыннарар. Наукатын эйгэтэ кэҥээн иһэрэ барыбытын сөхтөрөр да, үөрдэр да. Ол курдук физика, техника, ноосфера, сир туһунан наука, экология, экономика курдук араас хабааннаах наука секцияларыгар гимназистар саҥа арыйыылары оҥороллор. Чурапчы Саха сирин аатын Москва, Санкт-Петербург, Новосибирск, Сочи, Казань курдук дойду бастыҥ научнай конференцияларыгар ааттаталлар. Онон Мария Иустиновна наука эйгэтигэр тэлэр суола киэҥ аартык буолан аарыгыра турар. Учууталбыт үлэтэ муора курдук дириҥ, байҕал курдук кэтит, очуос таас курдук үрдүк. Чурапчы гимназиятыгар саҥа ыһыллыаҕыттан быһа үлэлиибин. Информатика, физика учууталынан үлэлээтим. Уонна бу оҕолору научнай үлэҕэ сыһыарыыга диэҥҥэ бэйэм интэриэһиргээн элбэх оҕону дьарыктаатым. Оҕолор школаҕа «Знание сила» диэн конференцияттан саҕалаан бэйэлэрэ практически оҥороннор бэйэтэ үлэлиир оҕо дальше үлэтин продвигайдаан республиканскай, всероссийскай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттан аан дойдуга кытта тахсыбыттара. Мин санаабар бу науканан дьарыктанар оҕо ыччаты кэҥиир, инники олоҕор эрэллээх буолар уонна ситиһиилээх дьон буолуннар диэн бу науканан дьарыктыыбыт оҕо. Биллэрин курдук, хас биирдии оҕо ситиһиитэ кини иитэр-үөрэтэр учууталыттан тутулуктааҕын бары бэккэ билэбит. Ол курдук, биһиги гимназиябыт 1995 сыллаахха тэриллиэҕиттэн чинчийэр үлэҕэ оҕону наука эйгэтигэр сыһыаран күүстээх үлэни тэрийбитинэн Хойтанова Мария Иустиновна буолар. Кини Бу 25 сыл үлэлээбитин тухары хас «Шаг будущее» диэн ити улахан хамсааһыҥҥа республиканскай этаба буоллун, муниципальнай, региональнай, всероссийскай этаба буоллун сүрдээх элбэх оҕону бэлэмнээн элбэх ситиһиини аҕалла биһиги гимназиябытыгар. Оннуттан, конечно, ити төрөппүттэр үөрүүлэрэ, оҕолор ситиһиилэрэ буолар. Ол курдук кини бу 25 сыл барыта холбоон республиканскай этапка 200-тэн тахха доклады билэмнээн 200-тэн тахса оҕону кытыннарда. Онтон бу оҕолортон биһантан тахса оҕото лауреат уонна дипломант үрдүк аатын ылбыттар республиканскай таһымҥа. Маны таһынан бу республиканскай таһым түмүгүнэн кинилэр всероссийскай конференцияларга кытталлар. Ол курдук биир улахан хамсааһын эмиэ научно-практическая конференция «Шаг будущего молодых исследователей» диэҥҥэ барыта холбоон хүрбэ биэс оҕону кытыннарда уонна бу оҕолор эмиэ дипломант, лауреат аат үрдүк аатын ылбыттара. Физика уруога биһиэхэ маҥнайгынан сэттис кылааска киирбитэ уонна бу предмети Мария Устиновна үөрэтэ сылдьар. Кини уруоктара олус интэриэһинэйдэр. Кини биһиэхэ олохтон араас эксперименнэри көрдөрөр уонна бу билигин олимпиадаларга эһиилээхтик кытта сылдьабыт. Мария Устиновна физика эрэ учуутала буолбатар, информатика, математика предметтэргэ бэйэтин билиититтэн бэрсэр. Үтүө күнүнэн күндү гимназистар, тапталлаах учууталларым, мин Колесова Саина, Чурапчытааҕы гимназия 2011 сыллаах выпускницатабын. Гимназияҕа үөрэнэ сылдьаммын олуһун диэн сөбүлээн, Убаастабыллаах Хоютанова Мария Иустиновна командатыгар чинчийэр үлэнэн дьарыктанар этим. Автономный животноводческий жилой комплекс диэн проекпынан араас таһымнаах научно-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кыттарым. 11 кылааска «Шаг будущее» Бүтүн Россиятааҕы түһүмэҕэр кэлэн Москва куоракка дакылааппын аахпытым, физика олимпиадатыгар кыттаммын үһүс миэстэни ситиһэн, Московский государственный технический университет имени Николая Эрнестовича Баумана студенын үрдүк аатын сүгэр чиэскэ тиксибитим. Махтаныам этэ күндү гимназиябар, идэбин таларбар көмө-ама буолбутугар. Тэйэр хайа көй салгынынан көҥүллүк тыынан, күүс-уох ылынан, кыра эрдэҕиттэн кырдалыгар кылыйан, сылгылардыын сырсан, оҕустардыын сосуһан, эрчимнээх тэтиэнэх буоларга күнүн-түүнүн эбиллэн, кыырата тэппит мээчигэ сиргэ түһүөн иннинэ сэттэтэ кулахачыйан, оҕо саастыын сиэттиһэн, оонньоон, көрүлээн улааппыта. Амма эбэ ыраас уутугар көҥүл умсаахтаан, сүүрэр-көтөр кэрэтин сүрэҕэр иҥэриммитэ. Ити курдук, биһиги кэпсиир геройбут Антон Антонович Сергеев оҕо эрдэҕиттэн эт-хаан өртүнэн сайдыылаах, бэйэтин кыанар уол успуорт эйгэтигэр киирэн, кыайыынан кынаттанан үгүс ситиһиилэммитэ. Баскетболга Саха СССР чемпионатын кыттыылааҕа, Дальний Восток уонна Сибиир икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Манчаары оонньууларын сахалыы атах оонньуутугар хамаанданан күрэхтэһии чөмпүйүөнэ. Антон Антонович 1995 сыллаахтан күн бүгүнүгэр диэри Чурапчы гимназиятыгар физкультура уонна ОБЖ учууталынан тахсыылаахтык үлэлиир. Сүүрэн-көтөн, оҕолору кытта бэрт түргэн тыл булан, сөбүлэтэн, тирии мээчиги кытта сарсыардаттан сырсан, оҕо ис туруга бөҕөргүүрүгэр ис сүрэҕиттэн кыһаллан үлэлиир. Коллектив убаастабылын, оҕолор тапталларын иҥэриммитэ. 1999 сыллаахха өрөспүүбүлүкэтээҕи физкультура учууталларын куонкуруһугар кыайыылааҕа буолан, 2000 сыллаахха Дальнай Восток уонна Сибиир учууталларын куонкуруһугар бочуоттаах иккис миэстэни ылары ситиспитэ. 2000 сыл муус устар ыйыгар Петрозаводскайга Россия учууталларын куонкуруһугар кыттан финалист уонна лауреат аатын ылбыта. Киэҥ ыллыкка киллэрбит, үөрэппит-такайбыт оҕолоро эҥин үлэһит буолан, эппит тылын сайаҕаһын иҥэринэн, олоххо туһалаах, дьоһун дьон буоларга дьулуһан үүнэллэр, сайдаллар. Эйигин күндүтүк саныыллар, сорохтор физкультурник буолан туйаххын хатардылар. Антон Антонович үлэтинэн эрэ муҥурдаммат, араас ыытыллар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан кэллэ. Үгүс сылларга донор быһыытынан хаан биэрэн, элбэх киһини олоххо иккистээн эргитэн, дьон-сэргэ махталын, хайҕалын ылан, Российскай Федерация бочуоттаах донорун үрдүк аатын сүкпүтэ. Уус-уран самодеятельность солбуллубат актыыбынай кыттааччыта, ырыаһыт да, конферансье да быһыытынан үгүс концертары ыытан кыттан кэллэ. Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, үөрэнээччилэрэ, биир идэлээхтэрэ Антон Антонович киһи быһыытынан холкутун, эйэҕэһин, оҕо-уруу коллектив тапталын, убаастабылын ылыан ыларын киэн тутта кэпсииллэр, уруйдууллар, айхаллыыллар. Мин 1978 сыллаахха Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх педагогическай училищены үөрэнэн бүтэрэн, Хадаар аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үлэбин саҕалаабытым. Хадаарга үссүөллээн баран Чурапчыга райисполкомҥа гражданскай оборона штабын начальнигынан, билиҥҥинэн МЧС 5 сыл үлэлээбитим. Онтон учуутал буолар баҕа санаам баһыйан, 1986 сыллаахха Чурапчы орто оскуолатыгар учууталлыы кэлбитим. Ол, ол үлэлиир кэмнэрбэр оҕолорум саамай үрдүк ситиһиилэринэн ааҕабын. Баскетболга уолаттар хамаандалара оройуоҥҥа 9 сыл субуруччу бастакы миэстэ буолан бастаабыттарын. Орто оскуолаҕа үөрэппит оҕолорбуттан учуутал идэтин талбыттара Сивцев Георгий Егорович, Сивцев Егор Афанасьевич, Захаров Григорий Иванович, Романов Николай Николаевич, онтон да атыттар. 1995 сыллаахха гимназия аһыллыбытыгар гимназия учууталлыы кэлбитим. Гимназия коллектива төрүттээччи, салайааччы Юстина Альбина Степановна сүрдээх түмсүүлээх, үлэтигэр бэриниилээх, үүнэр көлүөнэни үтүөҕэ-кэрэҕэ уһуйар коллектив буолар. Гимназияҕа учуутал билиитэ-көрүүтэ элбииригэр, иитиигэ-үөрэтиигэ таһыма үрдүүрүгэр улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук, 1999 сыллаахха. физкультура саларын конкурсугар улууска өрөспүүбүлүкэ бастааммын, Дальнай Восток регионугар иккис буоламмын, 2 сыллаахха Россияҕа финалга кыттар лауреат буолбутум. Гимназия выпускниктара оҕолоро бары даҕаны эрэ-дэхси ситиһиилээх этилэр. Ордук бэлиэтиэхпин баҕарабын Егоров Алексей Гаврильевич, Федоров Василий выпустарын уолаттарга, кыргыттарга Попова Лиза, Попова Маша, Посельская Катя, Павловская Настя выпустарын. Мин идэбин иккистээн таларым буоллар, физкультура учууталын идэтин талыам этэ. Быйылгы юбилейдаах дьылга Учуутал үөрэҕин бүтэрбитим 43 сыл буолла. Учууталлаабытым 30 сылыгар барда. Юбилейынан сибээстээн гимназиям коллективар баҕарыам этэ гимназистарга үрдүк таһаарыылаах үлэни, ситиһиилээх, өссө да элбэх үчүгэйдэр кэлэ турдунар. Инникитин даҕаны гимназиям күүскэ үүнэ-сайда турарыгар баҕарабын. 1969 сыллаахха ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьаммын бастаан баскетболга дьарыктана киирбитим. Ол оннуттан эрдэттэн онтон-онтон эмиэ билэр этим, көрөн хайдах оҕолору дьарыктыыра, хайдах сыһыаннаһара. Уонна ити кэмнэргэ баскетбол таһыма үрдээн турар этэ. Билигин оҕолор мини-футболу эккирэтэр буоллахтарына зал барыта баскетболлуу кэлэр этэ. Все. Уонна ити Ахсыс кылаастан дьарыктанаммын 11 кылааска дьарыктанан онтон сборнайга киирэммин Антон Антонович дьаһалынан онтон ситиһиилэрбит элбэхтэр. Ол курдук улууска бастатылаабыт хаста даҕаны бэйэм тус бэйэтэ буолха лучший нападающий иккитэ буолбутум. Уоннаттан сборнайынан тиэммит эмиэ Төҥүлүгэ тиийэн кыайан кэлбиппит. Сөп. Уонна этэр булахына Антон Антонович киһи быһыытынан даҕаны хорсун санаатынан даҕаны наар сүбэлээн-амалаан билигин баччааҥҥа дылыттан мин аҥардас практикалаах дьоммун Антон Антонович кэлэммин тоҕо аһыттааллаахха кини уруоктарын көрөммүн кини хайдах оҕолорго сыһыаннаһарын уоннаттан хайдах ситиһиилээхтик үлэлии сылдьарын көрөммүн ону пример оҥостор этим Уонна өссө сөбүлээммин мин кини кинини көрөммүн сөбүлээммин этэргэ дылы учуутал буллаабын. 98 сыллаахта бүтэрэммин кэлэммин манна гимназияҕа киирэммин коллегалыы буолабыт. Дьэ онтон үлэбитин эмиэ бииргэ тэҥҥэ хаалан үчүгэй үлэлээн кэллибит диибин. Билигин да үлэлии сылдьабыт. Билигин да наставник даһаныыбын, онтон элбэхтик үбүлэтэбин. Мин гимназияҕа үөрэнэр сылларбар элбэх спортивнай күрэхтэргэ кыттарбар уонна ситиһиилэрбэр кини көмөтө элбэх. Ол курдук араас спортивнай, байыаннай, интеллектуальнай онтон да атын күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик дьарыктаан, сөптөөх сүбэ-ама биэрэн, бириистээх миэстэлэри ситиһэн, оскуолабыт статуһун үрдэтэр этибит. Кылаас салайааччытын быһыытынан элбэх оскуола ыытар тэрээһиннэрэ кыттарбыт. Субботниктар, Саҥа дьыл бырааһынньыктара, Улуу Кыайыы күнүгэр формалаах строевой хаамыынан параадка кыттарбыт уонна да атын оскуолатааҕы умнуллубат түгэннэр элбэхтэр. Мин бэйэм ааппыттан киниэхэ улаханнык махтанабын, сөптөөх эр киһи хаачыстыбаларыгар үөрэппитигэр Баҕарыам этэ кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр байылыат олоҕу, үлэтигэр ситиһиилэри. Оҕолор, эһиэхэ бу баскетбол техникатын ким үөрэттэй? Антон Антонович. Физкультура учуутала кимий? Антон Антонович. Дьэр оҕолор, оччоҕуна миэхэ баһаалыста билигин Антон Антонович туһунан кылгастык этин эрэ. Антон Антонович үчүгэй учуутал. Антон Антонович наһаа интэриэһинэй уроктары ыытар. Антон Антонович биһиэхэ арааһынай ньууру оонньотор. Антон Антонович биһи аны убастыыр учууталбыт. Мо аттахпына Антон Антонович курдук буолуохпун баҕарабын. Мин Антон Антонович курдук баскетболист буолуон баҕарабын. Антон Антонович биһи саамай убаастыыр учууталбыт. Я ко всем наукам ключ имею, я со всей вселенною знаком. Это потому, что я владею русским всеохватным языком. Саха народнай поэта Семен Данилов эппит тыллара биһиги кэпсиир геройбутугар нуучча тылын уонна литературатын туйгун категориялаах учуутала Людмила Егоровна Кириллинаҕа ордук сыһыаннаах. Кини төрдүн биир сыл устата сыламтата суох саха оҕотун иккис ийэ тыл оҥостубут нууччабыт тылыгар уһуйан кэллэ. 1995 сыллаахха гимназия салалтата бэйэтэ туспа суоллаах-иистээх, номнуо уопуттаах учууталы ыҥырбытын ылынан, гимназияҕа күн баччатыгар диэри тахсыылаахтык, айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар. Дьоҕурдаах оҕолору кытта үлэ биир уратыта уруогу таһынан оҕо талаанын кыаҕын арыйар анал элективнэй куурустары ыытыы буолар. Людмила Егоровна «Занимательная грамматика», «Пишем сочинение» анал куурустары ыытан, улуу нуучча тылын оҕо аймахха иҥэрэн сайдыыга кынаттаабыта, билиигэ сирдээбитэ. Кини үөрэнээччилэрэ сыл аайы ыытыллар нуучча тылын литературатын олимпиадатын муниципальнай, региональнай, республиканскай этабын призердара, биир кэлим экзамены үрдүк баалга туттаран, үрдүк үөрэххэ эрэллээхтик киирэллэр. Людмила Егоровна учуутал эрэ буолбакка, куруук инники күҥҥэ сылдьар бастыҥ общественник, активист, талааннаах сценарист, уһун кэмҥэ улуустааҕы нуучча тылын уонна литературатын учууталларын холбоһугун салайааччытынан үлэлээбитэ. Гимназия профкомун солбуллубат чилиэнэ, араас таһымнаах тэрээһин ыытааччыта, гимназия литературнай гостинайын салайааччыта, элбэх эдэр учуутал наставнига. Спокойный взгляд, особенная стать, в глазах простая мудрость и покой. Учителем не всякий может стать, с горящим сердцем, с пламенной душой. Людмила Егоровна, скажите, пожалуйста, почему вы выбрали именно профессию учителя? И именно учителя русского языка и литературы. Ага. Потому что у меня в начальных классах Ага. учителем была Данилова Вера Васильевна. Ага. Она из Чурапчинского улуса Ага. переехала в Татту, а я в Утыкёле училась. Ага. Она блокадница, Ага. она русская такая, очень интересная женщина, Ага. очень хорошо учила. И вот Ага. как раз она стала как бы примером, идеалом Мгм. для меня. Мгм. Отдали в старших классах, конечно. Это был наш классный руководитель Сысолятина Анна Семеновна, Мгм. которая привела любовь и к языку. Мгм. Сама она была учителем немецкого языка, А. но она очень хорошо владела русским Ага. и всегда просила нас вот, чтобы мы пользовались богатством, выразительностью русского языка. Мгм. Между прочим, в Утыккүле очень много было русских тогда. Да? И поэтому вот, вот сейчас многие удивляются, как ты более свободно говоришь на русском, Индин. Ага. И это все оттуда идет. Ага. Вот. А вы не жалеете, да? А Нет, совсем не жалею, потому что мне тоже есть чем гордиться. У меня есть ученики, Ага. 44 учителя русского языка и литературы, Ага. филологов, Ага. студентов. Ага. Думаю, это очень хорошо. Ага. Я горжусь ими. Ага. Например, даже у нас в гимназии Ага. Дарья, Дарина. Да, Дарина Сергеевна, Ага. Алена Борисовна и Александра Апрелевна – это мои ученицы. Мгм. Очень хорошо. А как, по-вашему, самый главный принцип, что ли, профессии? Это любовь к детям. Ага. Обязательно. И уважать надо их человеческое достоинство. Ага. Поэтому вот последние годы я даже в учительскую не поднимаюсь, Ага. остаюсь с детьми, потому что они подходят, разговаривают, спрашивают, что-то там уточняем, даже иногда домашнее задание проверяем и так далее. Так проходит перемена. Ага. И сразу начинается урок. Ага. Люблю детей. А, вот говорят же, надо быть строгим учителем. Да. Но строгость, требовательность – это обязательно. Ага. И это дети тоже чувствуют. Ага. Например, мне даже кажется иногда, когда я только начинаю вот что-то они не так делают, Ага. только нахмурю брови, они уже знают, нельзя. Ага. Потому что я предупреждаю, что если вот я вообще-то не люблю Мгм. ругаться, сердиться, всякое такое, ворчать, но не дай бог, если что не так, Мгм. конечно, будет хуже. Мгм. И в шутку у меня там под группе висит указка. Я говорю, вот смотрите, указка неспроста висит. Ага. Они это кивают, да, говорят. Ага. Ну, с дисциплиной нормально на уроках. Мы выпускницы гуманитарных классов Чурапчинской гимназии. Сейчас мы работаем учителями русского языка и литературы в нашей родной гимназии. Людмила Егоровна – педагог от Бога. Ее уроки всегда отличались душевной теплотой, каким-то особым очарованием. Благодаря ей мы нашли свое призвание и гордимся тем, что учились у такого мастера, как Людмила Егоровна. Спасибо вам за все! Людмила Егоровна мин баҕарыам этэ бу үбүлүөйдээх кэрэһэлгэ элбэх ситиһиини, дьолу, соргуну, тапталы, үөрүүнү-көтүүнү уонна чугас дьонун, аймахтарын икки ардытыгар, кинилэр ыккардыларыгар эн дьоллоохтук олороргор уонна күндү коллегаларгар барыта ситиһиини уонна мин доҕотторбор, гимназиябар дьоҥҥо эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү биэриибит эмиэ биир чаҕылхай геройа, айылҕаттан айдарыылаах учуутал, түөрдөн сыл устата математика учууталынан үлэлээн, үгүс көлүөнэ ыччаты бу уустук предмеккэ такайан үөрэппит Любовь Ивановна Лаврентьева. Кини 1952 сыллаахха Охотскай перевозка күн сирин көрбүтэ. Онтон төрөппүттэрин кытта Чурапчы улууһугар Мугудай нэһилиэгэр көһөн кэлэллэр уонна 61 сыллаахха Мугудай оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Биһини математика Анастасия Самсоновна үөрэппитэ. Манна ол кэмҥэ Хүндэ үчүгэй роман тахсыбыта «Сүрэх тэбэрин тухары» диэн. Биһи ол кинигэни интернакка уларса сылдьан ааҕар этибит. Ити икки момент миэхэ учуутал буоларбар олук буолбута буолуо. Ойор күннээх оҕо сааһа манна ааһан оскуоланы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн баран, оччотооҕу кэм ирдэбилинэн икки сыл сопхуоска үлэлиир. Онтон Дьокуускай куоракка Саха государственнай университетын математическай факультетыгар үөрэнэ киирэр. 1979 сыллаахха бүтэрээт, Чурапчы улууһун Арыылаах нэһилиэгэр ананан математика учууталынан, Сима Сергеев аатынан пионерскай дружинаҕа баһаатайынан бэрт таһаарыылаахтык, айымньылаахтык үлэлиир. Бу кэннэ Сылан орто оскуолатыгар биир сыл, онтон Чурапчы орто оскуолатыгар 1985 сылтан саҕалаан уон сыл устата оҕолору математика уустук предметигэр уһуйар. Ол кэмҥэ Чурапчы улуустааҕы гимназията тэриллэн, оскуола бастыҥ учууталлара түмсэн, саҥа тэриллибит үөрэх кыһатыгар айымньылаах үлэлэрин саҕалыыллар. Бу сыллар усталарыгар үгүс элбэх оҕону араас таһымнаах олимпиадаларга, научнай-практическай конференцияларга ситиһиилээхтик кытыннаран кэллэ. Барыта 11 кыһыл көмүс, сэттэ үрүҥ көмүс медалиһы бэлэмнээн олох киэн аартыгар көтүттэ. Учуутал быһыытынан бэйэтэ туспа көрүүлээх, ньымалаах буолан, ураты суоллаах-иистээх үлэтин киэн эйгэҕэ таһааран билиһиннэрэр авторскай үлэлэрдээх. Ол курдук, математика бырааһынньыга ЕГЭ-ҕэ уонна ГИА-ҕа бэлэмниир пособие, Чурапчы улуустааҕы гимназиятын педагогтарын үөрэтэр программаларын хомуурунньуга курдук үлэлэрин үгүс учуутал методическай материал быһыытынан туһанар. Любовь Ивановнаҕа баай уопуттаах үлэтэ Саха Республикатын Министерствотын Бочуотунай грамотатынан, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ректора Евгения Исаевна Михайлова махтал суругунан бэлиэтэммитэ. Маны тэҥэ Саха Республикатын үөрэҕин тэрилтэлэрин учууталларыгар ыытыллыбыт грант хаһаайынынан буолар. Математика царица всех наук диэн мээнэҕэ эппэттэр. Бу сүрүн предмети оҕо оскуола программатыгар хайдах иҥэринэн тахсара Кини инники олоҕор биир сүрүн оруолу ылар диэтэхпитинэ омун буолбатах. Ол курдук оҕо үрдүкү үөрэххэ туттарсар эксээмэнигэр бу предмет баала биир быһаарар оруолу ылар. Онон Любовь Ивановна курдук айылҕаттан айдарыылаах, үлэтигэр бэриниилээх учуутал Чурапчы гимназиятыгар үлэлээн, бу кыһаттан үгүс олоххо ситиһиилээх ыччат тахсыбытыгар кырата суох оруоллааҕа чахчы. Гимназия аһыллыаттан үлэлээбитим. Биһи третий корпуска үлэбитин саҕалаабыппыт. Онно көрүдүөр уһугар эргэ икки ааннаах шкаф турара. Ол шкафка гимназия библиотеката баара. Ол библиотека мин да эбии литература, математика суох этэ. Ону директор Альбина Степановна куораттыыр сураҕын иһиттэхпитинэ, киирэн кинигэ хастаһааччыбыт. Ону авторын, Аатын суруйан киирээччибит уонна Альбина Степановна үчүгэй баайыта этээччи бар кинигэн дьүһүнүн көрдөр эрэ диэччи. Кини, кини, киниэхэ мин кинигэ хакастаспытым, ону буоллаҕына хайаан да бириэмэлээх буоллахпына ылан таһаарыам диэбитэ. Ону кини билин өйдүүбүн Мирошин диэн автордаах «Как поступить в ВУЗ» диэн кинигэни аҕыс штуканы таһаарбыта. Манна бииргэ үлэлиир коллегам Романова Саргылана Михайловна халыҥ баайы «Задачи вступительных экзаменов» диэн авторын даже өйдүүбүн Потапов диэн автордаах кинигэни бэлэхтээбитэ. Ол икки кинигэни туттаммын мин оҕолору үрдүк үөрэххэ киирэргэ бэлэмнээн барбытым. Маҥнайгы выпуһум буолара. Кинилэр кылааска ахсааннара үрдээх аҕыйаата. Урукку задание биэрдэххинэ, тетрадь бэрибэктэри ыллаххына, онно Хорооллор атын способынан, хорооллор атын способынан суоттаабат буолаллар. Аны Любовь Ивановна үөрэммиппиттэн олус диэн куруут астынабын уонна киэн туттабын диэн этиэхпин баҕарабын. Кырдьык даҕаны Любовь Ивановна учуутал быһыытынан. Оттон учуутал буоларга анаммыт биһи салайааччыбыт буолар, иккис ийэбит буолар. Холобура биһи оччолорго ити гимназия үөрэнэн киирэн баран киэһэ хасса да Дьиэттэн аҕыска аҕыска таххан баран киэһэ аҕыс аҥаарга тоҕуска дьиэҕэ кэлэр этим. Уонна кини өтө көрөн высшая математика, холобура үрдүк үөрэххэ киирдэххинэ бастакы туоххунан высшая математика буолар. Ол высшая математика бастакы базатын биһиэхэ биэрбитэ үрдээн диэн туһалаабыта биһиги үөрэхпитигэр. Дьэ чаһыыны туруора туруора дьэ күүскэ биһигини дьаныардаахтык дьарыктаан холобура үөрэххэ үрдээх чэпчэкитик киирбит. Онон дьэ убаастабыллаах Любовь Ивановна күндүтүк саныыр киһибит, биһитини киһи хара оҥорбут, үөрэхтээх дьон оҥорбут, сүрэхтээх дьон оҥорбут, үлэһит дьон оҥорбут киһибит Любовь Ивановна эйиэхэ баҕарыам этэ уһун-уһун дьоллоох олоҕу, доруобуйаны, дьолу-соргуну, махталлаах үөрэнээччилэри, куруутун эн биһитини үөрдэ көтүтэ аһарыт, этэҥҥэ этэҥҥэ эрэ буол. Эйиэхэ дириҥ истиҥ махталбын тиэрдэбин. Бу оҕолору мин Никифорова Валентина Ивановна кэнниттэн ылбытым. Кинилэр сүрдээх подготовленнай, үлэлиир дьоҕурдаах оҕолор үөрэнэ кэлбиттэрэ. Мин манна өйдөөн, күлүүлээх түгэни өйдөөн хаалабын. Биир үөрэнээччи наар урокка хойутаан кэлээччи, ону мин наар этээччибин. Арааһа, директоры кытта лично дорооболоһон киирээри сылдьар быһыылаах диэн. Бу кэмҥэ бу ЕГУ-лар тестирование ыыппыттара. Ол онно ыллаҕына Тестирование интернат-школа буолбута, ону бары аргыстаһан кэлээрилэр биир бириэмэ тахсыбыттар этэ. Ону буоллаҕына көрөн баран факт списывания диэн иккистээн кэлэн суруйтарбыттара. Онно максимальный балл 10 этэ. Ону оҕолор син биир ылбыт балларын оправдайдаабыттара. Вот. Манна мантан Бу манна өссө биир үөрэнээччилээтим, воспитательный завуч этээччи спаренный урок быһыгар өҥөс гынан баран Любовь Ивановна на линейку диэччи. Аны биир үөрэнээччим тахсан иһэн остуол аттыгар линейка баран баран этэ Любовь Ивановна на линейку диэччи. Любовь Ивановна мин өйбөр-санаабар именно Көрсүө, сэмэй, үрдээх көнө уонна да үлэҕэ бэриниилээх киһинэн билэбин. Кини дьикти үлэҕэ айылҕалаах, ол курдук оҕону үөрэххэ угуйар дьикти айылҕалаах. Кини биһитини үөрэтэр кэмигэр холобура мин биир даҕаны переменаны полностью туһаммыппын өйдөөбөппүн. Ол курдук кини уруоктара буоллахтарына Хайаан даҕаны переменаны көтүтэн тураммыт наар үөрэххэ угуллар этибит. Уонна киниэхэ улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Миигин бу маннык үлэ киһитэ оҥорбутугар кини билиитэ-көрүүтэ мин үөрэхпэр үрдээх улахан көмө буолбута. Уонна бу инники үлэбэр даҕаны суоттааһын өттүгэр бу үлэбэр быһаччы сыһыаннааҕынан сибээстээн хам улахан өҥөлөөх диэн этиэхпин баҕарабын. Баҕар эмит Любовь Ивановна кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна оттон дьоллоох доруобай буол. Любовь Алексеевна 1995 сыллаахха гимназия тэриллэригэр саха тылын литературатын, төрүт культуратын учууталынан үлэлээн саҕалаабыта. Сайдам пресс-киини тэрийэн, суруйар, айар оҕолору дьарыктаан, улуус Саҥа олох республика Кэскил, Юна Севера хаһыаттарга бэчээттэнэллэрэ. Билигин Любовь Алексеевна эдэр кыраайы үөрэтээччи диэн куруһуогу салайар. Сылын ахсын оҕолору научнай чинчийэр үлэҕэ сыһыаран араас таһымнаах конференцияларга ситиһиилээхтик кытыннарар. 2019 сыллаахха республика учууталларыгар бэйэтин баай уопутун тарҕатар авторскай семинарын ыыппыта. Любовь Алексеевна уонна Василий Трофимович Пермяковтар Чурапчыбыт сэлиэнньэтин биир ытыктанар ыала. Кинилэр дьиэ кэргэнинэн оһуору, мандары түһэрэн сахалыы малы-салы оҥорор дьарыктаахтар. Манна чахчы да үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Өбүгэ үгэһин өрө тутан, хаһыс да сылын гимназия үөрэнээччилэрин хабылык, хаамыска, остуол оонньуутугар дьарыктыыр. Ол курдук кини иитиллээччилэрэ сыл аайы улуус күрэҕэр миэстэлэһэллэр. Любовь Алексеевна Петр Михайлович Решетников аатынан Чурапчы народнай театрын артыыһа. Любовь Алексеевна сылын ахсын биир идэлээхтэрин кытта күн өркөн фольклору төрөөбүт кыраайы үөрэтэр-чинчийэр экспедиция лааҕыры үлэлэтэр. Нэһилиэктэргэ норуот талааннаахтарын көрсөн, тылларын-өстөрүн видеоҕа устан, сурукка тиһэн, элбэх матырыйаал хомуйдулар. Кэрэ-бэлиэ ытык сирдэри, историческай миэстэлэри, пааматынньыктары көрөн-харайан, хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэллэр. Лааҕыр үлэтин түмүгүнэн бүтүн Россиятааҕы иккис степеннээх лауреат Гран-при үрдүк аатын ылары ситистилэр. Любовь Алексеевна Олоҥхо духовность киинэ балаҕаҥҥа олоҥхо киэһэлэрин, быыстапкалары, маастар-кылаастары эбэлэр, эһэлэр, Барҕа түмсүүтүн дьарыктарын үөрэнээччилэргэ, төрөппүттэргэ, түөлбэ олохтоохторугар анаан ыытар. Любовь Алексеевна улуустааҕы Ийэ тыл түмсүү чилиэнэ. Сыл аайы олунньуга тыл ыйыгар улахан дьоҥҥо аман өс араатардар конкурстарын тэрийсэр. Уран тыл ыччаттарга ыытыллар конкурс дьүүллүүр сүбэтин чилиэнэ. Ити курдук биһиги Любовь Алексеевнабыт эдэрдии уҕараабат эрчиминэн, олоххо уостубат айымньылаах сыһыанынан, бииргэ үлэлиир коллегаларын, үөрэтэр оҕолорун тапталларын, ытыктабылын ылар, эдэр көлүөнэ учууталларга холобур, үтүө сүбэһит буолар. Биһиги саха буоларбыт быһыытынан оҕолорбутугар, үөрэнээччилэрбитигэр төрөөбүт тылбытын, бу төрүт культурабытын, духовнаспытын хайаан даҕаны бу мин сахабын дэнэр гына иитэн таһаарыахтаахпыт дии саныыбын. Гимназия үөрэнээччилэрэ бу төрөөбүт тылларын сүрдээҕин сөбүлээн үөрэтэллэр. Араас куонкурустарга да кытталлар, араас конференцияларга да кытталлар. Онон буоллаҕына биһиги гимназиябытыгар бу төрөөбүт тылы үөрэтии билигин даҕаны сүрдээх үчүгэй таһымҥа бара турар. Лето нам дарит в подарок много дней и ночей. Нежно вздыхают гитары, снова влюбленные пары бродят по улице юности моей. Мин 1995 сыллаахха гимназия арыллыытыгар Пермякова Любовь Алексеевна салайааччылаах ахсыс гуманитарнай кылааска киирбитим. Кылааспыт доҕордоһуулаахтык 1999 сыллаахха гимназияны бүтэрбиппит, төрдүс выпуск. Билиҥҥээҥҥэ дылы сибээһи тутабыт. Биһиги доҕордоһуулаах буоларбытыгар Любовь Алексеевна сабыдыала улахан. Биһиги ыарахан күннэрбитигэр барыбытыгар барыбытын кытта үлэлэһэн, сыралаһан ол курдук ситиһиилээх буоллаҕа дии. Уонна Любовь Алексеевнаҕа ол иһин махтаныахпын баҕарабын. Мин 1995 сыллаахха Чурапчы улуустааҕы гимназията хаҥа аһылларыгар ахсыс гуманитарнай кылааска Любовь Алексеевна Пермякова салайааччылаах кылааска Мырылаттан үөрэнэ киирбитим. Биһиги кылааспыт гуманитарнай буолан буолуо, кылааспыт улахан аҥара барыта кыргыттар этибит. Аҥин араас кылаастартан, оскуолаттан холбонуллан оҥоһуллубут кылаас буол этэ. Ол да буоллар биһиги кылааспыт түргэн баҕайытык, наар бииргэ үөрэммит оҕолор курдук доҕордоспуппут, эйэлээх баҕайы этибит. Любовь Алексеевнабыт наар холку баҕайы, сымнаҕас баҕайы, хаһан даҕаны биһини мөҕө-этэ, хаһытыы сылдьарын олох өйдөөбөппүн. Ону биһи Любовь Алексеевнабыт биһини кыра эрдэхпиттэн араас ахсыс кылаастан саҕалаан самостоятельнай буоларга үөрэппит эбит диэхпин баҕарабын. Онон Любовь Алексеевна биһи кылааспыт эйэлээх, доҕордоох буоларыгар улахан оруолу оонньообут диэн саарбаҕа суох. Киниэхэ махталбыт улахан. Уонна түгэнинэн туһанан тапталлаах учууталбытыгар Любовь Алексеевнаҕа эҕэрдэ тириэрдэбит уонна туох баар биһигини үөрэппит күндү учууталларбытыгар эмиэ улахан эҕэрдэ. Биһи эһигини куруук саныыбыт, ахтабыт, бары доруобай сылдьыҥ. Мин бастаан 1999 сыллаахха Чурапчы улуустааҕы гимназиятыгар тохсус гуманитарнай кылааска үөрэнэ кэлбитим. Онно кылаас салайааччытынан Пермакова Любовь Алексеевна этэ. Кини олус холку, сытыары сымнаҕас майгылаах, хас биирдии оҕону, төрөппүтү кытта олус түргэнник сыһыаны олохтуура уонна барыларын кытта уопсай тыл түргэнник булара. Төһө даҕаны учууталбыт элбэх оҕолоох буоллар, биһигини кытта үөрэх да өттүгэр буолбакка, кылаас таһынан ыытыллар туох баар бары тэрээһиннэргэ биһигини кытта өрүү тэҥҥэ сылдьыһара. Учуутал уонна үөрэнээччи, үөрэнээччи уонна учуутал. Бу хас биирдии киһи сырдык суолга, үөрэххэ, сардаҥалаах аартыкка тардыһарын тухары быстыспат ситим. Мария Егоровна Филиппова Чурапчы гимназиятыгар 1995 сыллаахха үлэлии кэлбитэ. Оҕолорго истиҥник сыһыаннаһан, саха тылын дириҥник үөрэтэн, гимназистар киһи буолан иитиллэн тахсыыларыгар сүҥкэн кылаатын киллэрсэ сылдьар. Кини улуус саха тылын учууталларын методическай холбоһугар үгүс кэрэхсэнэр дьаһаллары тэрийэн ыыппыта үгэс буолан бүгүҥҥэ диэри салҕанар. Ол курдук Маарыкчаан ааҕыылара, Аман өс, Ийэ тыл түһүлгэтэ, Оскуола ыһыаҕа, Төрөөбүт тыл нэдиэлэтэ курдук дьаһаллар тиһигин быспакка ыытыллаллар. 1990 сыллардаахы национальнай концепция олоххо киирэригэр профессор, педагогическай наука кандидата Тамара Ивановна Петрова салайыытынан Чурапчы улууһун учууталлара айар бөлөх тэринэн саха тылын үөрэтиигэ анал программа үөрэх кинигэтин оҥорууга үлэлэспиттэрэ. Мария Егоровна бүтүн саха норуотун кэскилин туһугар суолталаах хамсааһыҥҥа тиһиги быспакка ситимнээхтик үлэлээн хас да үөрэх кинигэтин суруйан таһаарбыта. 2002 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет саха филологиятын уонна культуратын факультетыгар ыҥырыллан, ытыктыыр преподавателлэрбитин, киэн туттар учуонайдарбытын кытта тэҥҥэ үлэлээбитэ. Мария Егоровна студеннарга саха билиҥҥи тылын үөрэппитэ, филологияҕа киирии анал курсун аахпыта, түөлбэ тыл практикатын салайбыта, фотокуруһуок ыыппыта. Кини саха кэскилин туһугар айылҕаттан бэриллибит мындыр толкуйунан туруулаһан үлэлиир. Үөрэнээччилэрэ кэрэни кэрэхсээн, үтүөнү үйэтитэн, олоҕу таптаан, киэн тутта улааталларыгар, үүнэллэригэр, сайдалларыгар сүрүн болҕомтотун, сүрэҕин сылааһын уурар. Мария Егоровна кустук сэттэ өҥүнэн дьэрэлийэ оонньуур ураты дьоҕурдаах, талба талааннаах, уран тарбахтаах. Иллэҥ кэмигэр иистэнэр, баайар, кылынан, сиэлинэн дьарыктанар, олох күлүм түгэнин айылҕа дьикти көстүүтүн хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэр. Үтүөкэн учууталга уһуйуллан, олоххо тирэхтээхтик үктэнэн, Мария Егоровна үөрэнээччитэ дуо дэтэн, оҕолор улуус, республика, Россия, ону таһынан аан дойду таһымыгар үлэлии сылдьаллара үгүһү этэр. Махтал кэрэ киһиэхэ учуутал үрдүк аатыгар үгүс кыһамньыҥ туһугар үтүө баҕа санааҕар. Мин 1995 сыллаахха бу Чурапчы улууһугар гимназия аһыллыбытыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан киирбитим уонна сэттэ сылтан ордук манна саха тылын үөрэппитим. Онно Наһаа үчүгэй кэмнэр этилэрэ. Биһи бастаан кыра корпуска онтон дьэ хаҥа корпуска тиийэммит, оҕолорбут утуйа уксан олохтоох эрбитин буламмыт сүрдээх үчүгэй айымньылаахтык үлэлээбиппит. Икки сылбытыгар Фекла Николаевна диэн үрдээх опыттаах үчүгэй учуутал кэлэн биһи хайда эрэ онно олох эргэх баайтык үлэлээбиппит. Библиотекаламмыппыт, саҥа онно элбэх баай мероприятие эҥин буолар этэ, оҕолорбутун дакылаакка республикаҕа киллэрэн кытыннарар этибит, олимпиадаҕа кытталлар этэ. Уксан хайдах эрэ тэтимнээх баайдык бу гимназия улуус улууска үөрэҕирии сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбитэ. Ол гынан баран мин 2002 сыллаахха эмискэ баҕайы Саха государственнай университетыгар ити Хотугулуу-Илиҥҥи университетка хотугу норуоттар тылларын үөрэтэр институкка саха тылын кафедратыгар саха тылыгар преподаватель буолбутум. Инньэ гынан мин онно 13 сыл курдук үлэлээбитим уонна оттон биллэн турар Ол атын сиргэ үлэлиир эмиэ бэйэтинэн интэриэһинэйдэрдээх этэ. Наһаа үчүгэй, хайдар аһа тыыннаах, үрдээх айаҕас, эйэҕэс оҕолор кэлин үөрэммиттэрэ. Хайда эрэ киһи, киһи оҕолорго наһаа убанар эбит этэ, сахалыы тыыннаах оҕолор диэн олох атын туохтаах буолаллар эбит, эйгэлээх буолаллар эбит диэн. Онтон буоллаҕына мин бэйэм бу университеттан уурайаммын 15 сыллаахха манна саха Ээ, дойдубар Чурапчы тахсыбытым. Ол тахаммын үлэ, үлэ ыйыталаһа сылдьаммын эмискэччи баҕайы Андрей Андреевич Саввин аатынан Краеведческай музейга сотрудник буолан хаалбытым. Инньэ гынан буоллаҕына ол сыл иккис сылы ол иккис сылбытыгар Андрей Андреевич Саввин 125 сылы туолбута. Тохтоо 120 сыл эбит. Инньэ гынан буоллаҕына мин онно Буоллаҕына бу саха төрүт өйүн-санаатын чинчийээччи Андрей Андреевич Саввин диэн кинигэни оҥорон хомуйан таһаарбытым. Биһиги Андрей Андреевичка наһаа үчүгэй конференция ыытан улаханнык үөрэн-көтөн көтөҕүллэн тахсыбыппыт. Так ити кирдик этэ онтон буоллаҕына мин ол киирбит үлэһитим тугуттан декретнэй уоппускатыттан тахсыбыта инньэ гынан мин буоллаҕына үлэтэ суох буолан хаалбытым. Ол гынан баран оттон эмиэ гимназиябар төттөрү төннөн кэлбитим. Ол кэлэн бараммын бастаан интернакка үлэлээбитим уонна тоҕо эрэ мин дьылҕа хааным быйыл буоллаҕына бу 2010 сүүрбэ сылга эмискэччи саха тылын уонна литературатын учуутала буолан хаалан олоробун сөптө. Оттон ол биллэн турар дьылҕам бэлэҕэ дии саныыбын. Быйылгы сылга бу ыарахан да сыл буоллар оннук үлэлии олоробун. Мария Егоровнаны кытта дойдубар Хатылы орто оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан ананан кэлиэхпиттэн билсибитим. Онно Мария Егоровна улуустааҕы методическай холбоһук салайааччыта тиэҕэ сылларга улуус туох улууска ыытыллар туох баар тэрээһиннэри барытын иилээн-саҕалаан ыыппыт киһи диэн сыаналыыбын. Ити Маарыкчаан ааҕыылара, Аман өс, улахан фестиваллар барыта эти төрүттэниитигэр барытыгар Мария Егоровна саҕаласпыта диэн сыаналыыбын. 1993 сыллаахха Илин Эҥэргэ учуутал куонкуруһа буолар, онно кыттаҕым диэтилэр. Ону мин Сүрдээҕин оттон долгуйдум, онно тута аккаастаатым. Кэбиис, мин онно кыттар кыаҕым суох диэн, ону олох хайдах эрэ олох мастаас курдук кыттаҕын, дьэ биһи эйигин өйүөхпүт, көмөлөһүөхпүт, ону хайаан да кыттаҕын диэн эттилэр, онно тылбын отон ылан бардылар. Мария Егоровна эрэ миэхэ бу эмискэ баҕайы бу мин эйиэхэ анаан-минээн дьэ куонкуруска таҥас тиктим диэн көрдөрдө, ону бу кэтэн турабын. Кини билиитин-көрүүтүн сыаналаан, уопсайынан учуутал киһи быһыытынан үрдүк маастарыстыбалааҕын оттон бэлиэтээн Саха государственнай университетыгар ыҥырбыттара. Миигин кытта бу гимназияҕа үлэлии сыттахпытына, ону Мария Егоровна баран онно уонтан тахха сылдьа үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлээтэ, үлэлээн кэлбитэ. Ол кэнниттэн дьэ бу бэйэтин төрөөбүт гимназиятыгар иккистээн эргиллэн кэлэн сүрдээх үчүгэйдик бииргэ эмиэ үлэлии сылдьабыт. Орто дойдуга сырдыгынан эрэ сыдьаайа сылдьар дьон баар буолар. Биһиги киэн туттар киһибит чахчы да иэйэхситтэн эҥэрдэһэн, айыыһыттан арчыланан, киһиэхэ ханнык баҕарар түгэҥҥэ сүбэ-ама буолар алгыстаах тылын, ыллыктаах санааларын тиэрдэр, арчылыыр, араҥаччылыыр дьоҕурдаах ытык-мааны киһи. Улахан дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ, саха далбар хотуна Прасковья Петровна Смирникова буолар. Сахалыы куттаах буолан, 1992 сыллаахха национальнай концепция киирбит кэмигэр төрүт култуура учуутала буолбута. Оҕолору ырыаҕа-тойукка дьарыктаан барбыта. 995 сыллаахха Чурапчы гимназиятыгар ыҥырыллан кэлэн төрүт култуура кыыс куо предметтэрин учууталынан айымньылаахтык үлэлээбитэ. 2006 сылтан Прасковья Петровна гимназия интернатын иитээччитинэн үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Үгүс ыраах сиртэн үөрэххэ талаһар, дьиэлэриттэн тэйэ сылдьар оҕолорго ийэлии истиҥник сыһыаннаһан, сүбэлээн-амалаан, элбэх үөрэнээччи уонна төрөппүт махтал тылларын аныыллар. Прасковья Петровна айылҕаттан режиссердуур талааннаах. Ол курдук кини спектакльлэри, олоҥхону туруоран, кэнсиэрдэри, ансаамбыллары тэрийсэн киэҥ эйгэҕэ биллибитэ. 1996 сыллаахха Суорун Омоллоон Хотойдор хоту көтөллөр, 1998 сыллаахха Далан Тулаайах оҕо романынан Олох түһэ, Гоголь Ревизор испэктээкиллэрин, 2012 сыллаахха Эрили Кристин Буура Дохсон олоҥхотун, 2014 сыллаахха Куоҕалы түөлбэҕэ Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотун, 2019 сыллаахха биир дойдулаахпыт норуот суруйааччыта Сэмэн Тумат муора арыытыгар олох кэпсээннэринэн испэктээкили режиссердаан туруоран, бэйэтэ эмиэ оруолга оонньоон, дьон-сэргэ, оҕо-аймах биһирэбилин ылла. Гимназия иһинэн баар Добун фольклорнай ансаамбыл чилиэнэ, гимназия учууталларын хорун биир тутаах ырыаһыта. Прасковья Петровна кэрэ диэн өйдөбүлү өрө тутар. Иллэҥ кэмигэр быысапкалыырын, иистэнэрин сөбүлүүр. Прасковья Петровна бииргэ үлэлиир коллективыгар убаастабылынан туһанар, айымньылаах, мэлдьи этэр тыллаах, саҥа сүүрээни, идеяны кэрэхсиир, өрө тутар, олоххо киллэрэр новатор учуутал, Оҕо сайдарын туһугар сыралаһан үлэлиир ийэлии истиҥ сыһыаннаах иитээччи, үлэтин уопутунан атастаһар эдэр учууталларга мэлдьи сүбэ-ама буолар мындыр наставник. Улуус, нэһилиэк, түөлбэ олоҕор көхтөөхтүк кыттар бастыҥ общественник. Мин Чурапчы улуустааҕы гимназиятыгар бэһис кылаастан оскуоланы бүтэриэхпэр дылы үөрэммитим. Бу үөрэммит бириэмэбэр миигин олох киэҥ аартыгар үктэнэрбэр, идэбин таларбар учууталларым сыраларын уурбуттара. Олортон биирдэстэрэ Прасковья Петровна Семенникова буолар. Кини миигин ырыаҕа угуйаан, элбэх конкурстарга улуустааҕы Алаас сибэккилэрэ конкурстан саҕалаан республиканскай Полярная звезда конкурска тиийэ музыкальнай салайааччынан илдьэ сылдьыбыта. Билиҥҥи бириэмэҕэ төһө даҕаны ыллаабатарбын, Прасковья Петровна миэхэ олохпор учуутал да быһыытынан, бэйэтин да сыһыанынан элбэххэ үөрэппитэ, туохтан даҕаны чаҕыйбакка иннин хоту баран иһэрбэр суол уурбута дии саныыбын. Прасковья Петровна Арылхан ансамбль салайар кэмигэр биһиги үгүс элбэх улууснай, республиканскай конкурстарга кыттаммыт элбэх ситиһиилэммиппит. 2014 сылга Сочи куоракка «Маскарад искусств» диэн международный фестивальга бараммыт лауреат второй степени аатын ылбыппыт. Биһиэхэ бу олус улахан ситиһиибит, ол кэмнэри олус үчүгэйдик саныыбыт, ахтабыт. Биһиги Чичигинаровтар дьиэ кэргэн Мухатылыттан кыргыттарбыт Саша уонна Саргы гимназияҕа үөрэнэллэригэр интернакка олорбуттара. Аны Прасковья Петровнаҕа истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Кэлэр кэнчэри ыччаппыт кэскилэ кэҥэтин артыга арылыннын сайдан үүнэн иһиэхтин уйгу быйаҥ олохтонон Учуутал үөрэнээччини билии-көрүү аартыгар кынаттаан көтүтэр мындыр киһи диэн былыргы бөлүһүөктэр суруйаллар. Бу тыллар биһиги бука бары ытыктыыр улахан букубаттан суруллар учууталбыт Мария Дмитриевна Колесованы толору арыйарга дылылар. Мария Дмитриевна педагогическай үлэтин, хамнаһын 1975 сыллаахха пионер баһаатайынан саҕалаан, директоры иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччыга тиийэ үүммүтэ. Чурапчы учууталларын авторскай бөлөҕөр киирэн, Чурапчы улууһун географическай атлаһын оҥорсубута. Бэйэтин баай уопутун биир идэлээхтэрин кытта үллэстэр, научнай-практическай конференцияларга кыттар. тар бэчээттэнэр. Эдэр турист куруһуогун программата төрөөбүт кыраайы географическай лотуо көмөтүнэн үөрэтии, Чурапчы сэлиэнньэтин пааматынньыктара үлэлэрэ киэҥ сэҥээриини ылбыта. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар 2005 сыллаахха география учууталынан ананан кэлбитэ. Бу сыллар тухары Мария Дмитриевна Мунньунан кэлбит баай уопута туохха да тэҥнэммэт күндү кылаат буолар. Кини көмөтүнэн география уонна кыраайы үөрэтиигэ үгүс научнай чинчийэр үлэлэр ыытыллыбыттара. Мария Дмитриевна куруһуоктарыгар дьарыктаммыт оҕолор бука бары билиини, үөрэҕи таһынан бэйэлэригэр тулууру, булугас өйү, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөр үөрүйэҕи, соҕотохтуу быһаарыныыны ылынар курдук үчүгэй хаачыстыбалары булуммуттара. Мария Дмитриевна үөрэнээччилэргэ туризм курдук уустук көрүҥҥэ хас да төгүл чөмпүйүөн, призер үрдүк аатын ылбыттара. Оттон Чурапчы гимназиятын хамаандата өрөспүүбүлүкэҕэ туризмҥа ыытыллар слет хас даҕаны төгүллээх кыайыылааҕа. Мария Дмитриевна хас ыытар уруога барыта методическай өртүнэн сөптөөхтүк сааһыламмыт, интэриэһи тардар уонна баай ис хоһоонноох буолар. Учуутал быһыытынан үөрэххэ сырыы аайы сонунтан сонун хайысхалары туруоран, үөрэнээччилэр киэҥ сэҥээриилэрин ылар. Итини барытын кини үөрэнээччилэрэ география олимпиадатыгар ситиһиилэрэ туоһулуур. Ол курдук, улууска республикаҕа ыытыллар олимпиадаларга араас сылларга наар кыайыылааҕынан тахсаллар. Улахан ситиһиинэн Николай Мишкин тохсус кылаастан саҕалаан үс төгүл бүтүн Арассыыйатааҕы география олимпиадатын эрэгийиэннээҕи түһүмэҕин кыайыылааҕынан буолбута. Тверь, Нижнэй Новгород куораттарга география предметигэр ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы олимпиада түмүктүүр түһүмэҕэр кыттыбыта. Ульяновскай куоракка ыытыллыбыт олимпиада түмүктүүр түһүмэҕин призера. Маны таһынан Коля Москва куоракка ыытыллыбыт сүүмэрдиир түһүмэхтэр кыайыылаахтара Санкт-Петербург судаарыстыбаннай университетыгар буолбут үөрэнээччилэр олимпиадаларын чөмпүйүөнэ уонна Санкт-Петербург государственнай университетын олимпиадатын түмүктүүр түһүмэҕин кыттыылааҕа. Илин эҥэр улуустар география предметтэригэр киин вузтар ортолоругар ыытыллыбыт техническай хайысхалаах олимпиадаҕа сүүстэн 96 баалы ылан учууталын улаханнык үөрдүбүтэ. Бэйэм туспунан кылгастык кэпсиир буоллахха, Чурапчы улууһун Хадаар нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Бастакы кылааска үөрэнэр сылбытыгар дьиэ кэргэнинэн көһөн кэлэммит Сылан нэһилиэгэр олохсуйбуппут. Үөрэнэр сылларбытыгар учууталларбыт биһигини сүрдээх элбэхтэ айылҕаны кытта алтыһыннарар этилэр. Ол курдук экскурсияларга, походтарга сылдьарбыт, субботниктарга сылдьарбыт. Ону таһынан бу элбэхтэ биһиги төрөппүттэрбитигэр көмөлөһөн, кэнники улаатан баран совхоз биригээдэтигэр сайыны быһа оттуур этибит. Ол оттуурбутугар палаткаҕа сылдьан хонон, онно үөлэнэн үлэлиир үлэлиир этибит. Ол эмиэ биһиги айылҕаны кытта алтыһыыбытыгар сүрдээх улахан оруоллаах дии саныыбын. Учууталларбыт Филиппов Аркадий Егорович, Кондратьев Петр Петрович биһитини география уруогар үөрэппиттэрэ. Биһи кинилэр уруоктарын сүрдээҕин интэриэһиргээн интэриэһиргиир этибит. Мин бииргэ үөрэммит дьүөгэм Елена Алексеевна Аянитова Сылан орто оскуолатыгар дириэктэринэн, завуһунан, география учууталынан үлэлээбитэ. Биһи кинилиин биһи кылаастан икки география учууталлара идэлээхтэрбит. Биһи оскуолаттан дьиэбитигэр, дьиэбититтэн оскуолаҕа барарбытыгар куруутун аргыстаһа сылдьар этибит. Ол сылдьаммыт үксүн ыраланар этибит, кэпсэтиибит үксэ бу билигин өйдөөтөххө география сыһыаннаах буолар эбит. Биһиги хайдах эрэ билиҥҥи өйдөбүлүнэн өйдөөтөххө автостобунан бараммыт араас дойдулары кэрийиэхпит дии саныыр этибит. Онтон 1990 сыллаахха Якутскайдааҕы государственнай университет биолого-географическай факультетын география отделениетын кэтэхтэн үөрэнэн бүтэрбитим. 2005 сыллаахха гимназияҕа үлэлии кэлбитим. Онно кэлэрбэр үрдээҕин һалла санаабытым. Бу сүрдээх таһымнаах учууталлар, таһымнаах үөрэнээччилэр үөрэнэр оскуолалара диэммин. Бу гимназия үлэлиир кэммэр биир выпусктаахпын. Ахсыс кылаастан 11 кылааска дылы үөрэппит оҕолорум билигин бары үөрэхтэрин бүтэрэн, идэлэринэн үлэлии сылдьаллар. Олоххо бэйэлэрин суолларын булбут дьоннор. Онтон бэйэм эдэр коллегаларбар баҕарабын, эмиэ саҥаттан саҥа бу түргэн үйэҕэ уларыйан, түргэнник уларыйан-тэлэрийэн, саҥаны саҥаттан саҥаны баһылаан, элбэх оҕолорго элбэх билиини биэрэн, куруутун инники сылдьаргытыгар баҕарабын. Мария Дмитриевна гимназияҕа үлэлии кэлиэҕиттэн туризм куруһуогун дьарыктаан дьарыктыыр. Бу куруһуокка ориентированиеҕа, поисково-спасательнай үлэҕэ, туристическай маршрут, краеведение диэн түөрт көрүҥ күрэхтэһиилэр киирэллэр. Ол курдук бу манна дьарыктаммыт оҕолор сылын аайы улууска, республикаҕа ыытыллар күрэхтэһиилэргэ кыттыыны ылаллар. Бу манна кыттаммыт улууска миэстэлэһэн, республикаҕа эмиэ олус үчүгэй көрдөрүүлээхтик кыттабыт. Ол курдук 2006 сыллаахха республикаҕа үһүс миэстэ буолбут океан лааҕырга путевканан наҕараадаламмыта, кэнники эмиэ 2009 сыллаахха эмиэ ситиһиилээхтик кыттаммыт эмиэ путевка биэрэн турардаахтар. Бу туризм күрэхтэһиитигэр эрэ диэн анаан-минээн дьарыктаабакка, оҕолору сыл устата дьарыктаан, кыһыҥҥы күрэхтэһиилэргэ эмиэ кытыннаран, туризм в помещении диэн буолаллар, манна ориентирование уонна кытым. Манна эмиэ олус үчүгэйдик кытталлар оҕолорбут уонна сылын аайы аан дойдутааҕы туризм уонна ориентирование күнүн көрсө ыам ыйыгар тыаҕа таххан оҕолору эмиэ күрэхтэһиннэрэн, оонньотон, бу туризм диэн баарын оҕолорго иҥэрэн бу куруһуок олус үчүгэйдик үлэлиир. Учуутал дьиҥнээх дьоло үөрэнээччилэрин ситиһиитэ. Пера-аспера адаастара моһоллору харгыстары туораан үрдүккэ дьулуһуу диэн латыын кынаттаах этиитин суолдьут сулус оҥостон, хас биирдии оҕо учуутал төрөппүт саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар, үрдүктэн үрдүккэ дабайар.